Iwo hena. Yindoda eyithe yandazi mna ndingekayazi kuba mna ndikhulela apha phambi kwayo. Yeyona mna ndiyihloniphe kakhulu kuba mna ndimthatha njengotata wam okanye ke umkhulu wam, kuba imbeko ye ivakalisiwe, inhlonipho yam kuye ibonakalisile. Ndimthandile lo mntu kakhulu. Sazene mna naye, ndingayithetha naphambi kwakhe loo nto. Angeke yithandabuzise kuba ekwazaneni kwethu sazana kwasetawuni. Ebuntwaneni bam ehlala kwindlu yesithathu usuka kule yasekhaya, ehlala kwindlu yesithathu ukusuka kwindlu esekoneni ekupheleni kwendlela. Ngelo xesha ke ikhula nabantwana bakhe. Lo tata ndimazile, undazile naye, wade ke wazodika ngoku apha elokishini. Sisasibambisene, sisahleli sonke. Sonwabile kuba nangoku akakho oye wacaphukisa omnye, akakho oye wanonxa komnye. Koko mna undithathe njengonyana wakhe. Ngumntu lona onenyaniso, nditsho ezonwabela nje nditsho ke ukonwaba oku ke kwabantu bonke. Ebengayifuni, ngumntu ke ongayifuniyo into engeyiyo okanye ke ebheke ecaleni. Ngumntu othanda ukonwaba, enoncumo, ngumntu endingatsho ndithi kuzo zonke iitshomi anazo ayikho engathetha into embi ngaye. Ndingamyele khona loxoxa ndithi ayikho lena ayithethayo ukuba unokuthi athethe into engeyiyo ngaye. Lo bhuti
Ndithi ngubhuti ononcumo, onwabile, engayifuni kandisatsho nangoku into engeyiyo. Owazana naye bengathi beyawuthi yinto othanda ukuhlekisa lona kuba nyhani umntu osendlini yakhe soze aphume equmbile okanye ke engonwabanga. Lo tata uyawuthanda uveza umnqa womntu okanye ke uyathanda ukuliveza izinyo lomntu. Into ehlekisayo ebeyithethe ngezolo ubuyawuthi xa umcinga ucinge nawe uhleke kuba uyothanda ubumnandi lona, into engeyiyo akahambisani nayo. Ndimthandile ke lo tata kakhulu ngandlela zonke. Ngokumnene othe wamnika igama lakhe elithi Siphiwo, ngokumnene wamnika enenjongo. Kuba elo gama elo lichaza konke anako ukwenza, nto unesandla kwaye izinto zonke aziphathileyo ziyalunga. Ukuba bendithi lo mntu uyakwazi ukumlungisa umntu ngaphandle kwemoto ezazilungisa, ngendithi nawe ubuyawuphila, kuba imoto namoto esuka kuye ayibi nasikhalazo, ayibi nangxaki, kuba lo mntu uyayazi into yakhe. Ngokumnene unconywe ngabaninzi, nabangahlaliyo ke kweli Xhosa bayamazi, nabamaziyo abangahlaliyo kweli Xhosa bayamvuma ukuba ngokumnene uyahambisana negama lakhe. Le yindoda enomzi, nonxa ke ingatshatanga kodwa unabo abantwana babini, wonwabile xa enabo kakhulu. UNogqobu, uNkhulumane, uNochwayito, uNosisa ncumisana naye wonwabile xa enaye kakhulu. Kwaye uthi wakufika endlini yakhe ufike lo mntu unesmile okanye ke uncume ebusweni bakhe. Ngoko ke kuchaza ukuthi wonwabile nabantu akunye nabo. Ndimthandile lo tata kakhulu kwaye ndonwabile mna xa ndinaye, kuba ezinye zezinye izinto besithi xa sisobabini endlini silungisane apho omnye onekhona. Endingakutsho ngayo lo tata ndinithi inene unguye umdlali oqotho kodlula abaninzi, kuba uzithembile, kwazithanda, ngathi xa umjongile ubone elona lona nene engazange lakho phezu kwehlabathi, kuba bengayifuni into embi nemdaka imphazamise. Befanelekile
kuba nanamhlanje safanelekile kube mhle ebusweni ezithanda kube sazithanda nangoku. Usimpiwe yina ke lowo nehamu Nasithi ndiyakuthanda mntakwethu kakhulu. Ukwathandwa ke nabakwaziyo